ណាសងសួរលោកម្ចាស់គ្រូថាការស្ដាប់អត់ដឹងអីហ្នឹងតើអាចមានឧបនិស្ស័យខ្លះដែលទេដូចលោកម្ចាស់គ្រូសំដែងលោកម្ចាស់គ្រូសំដែងជាភាសាខ្មែរតែមានជាតិសាសផ្សេងស្ដាប់ជាក់ស្ដែងដូចជាមានរួមការងារខ្ញុំកណានហ្នឹងអ្នកហ្នឹងក៏រេទេអត់ចេះខ្មែរប៉ុន្តែស្ដាប់ចង់ស្ដាប់ទៅស្ដាប់ទៅពេលឃើញគាត់ស្ដាប់ច្រើនទៅលោកម្ចាស់គ្រូមុនមកបួន ហើយស្ដាប់លោកពងស្ដាប់នឹងបើឲ្យដឹងអីសោះហ្មងព្រោះអត់ចេះខ្មែរហើយមិនមែនថាចូលអីទេតែឃើញជាស្ដែងឃើញគាត់ស្ដាប់ពេលគាត់គេងក្នុងបន្ទប់នឹងអីស្ដាប់ហើយធ្វើភ្នែកដូចយល់ណាស់អញ្ចឹងគាត់ដឹកកាពិតហ្មងឯងកាពិតយកមិនស៊ូហើយស៊ូស៊ូគាត់ថាយល់អត់ដឹងអត់គេថាអត់យល់អត់ដឹងទេតែបើបានស្ដាប់គេថាគេអត់លក់ដែរអត់លក់ហ្មង ไอ้สุดแล้วเจ๊ខ្មែរนี่อดเจ๊นี่อดเจ๊ไอ้สอเจ๊ทําไมไอ้บริญญาไอ้จังสู้เอ้ยลมจักรครูท่าแต่อาจจะอุปนิสัยจิตกร้อยหรือมวยจิตนามวยอาจมันจะบนกสอลอย่างนั้นได้ลมจักรครูท่าอ๋อจิตนึงโดยสดับบานจังสู้บ่อดเจ๊ไอ้คณะมีแต่บนนั้นเด้อสรนั้นสู้หมอกบุคคลให้สู้หมอกคนในกรุ๊ปนี้บ่ซั่นนัสกาลเด้อ ដែលស្ដាប់ចម្រៀងអង់គ្លេសដែលយើងអត់ដឹងន័យទេតែពិតវាអាហ្វិចដល់ចិត្តយើងដែរតែវាមិនមែនជាអបនិស័យនៃបញ្ញាទេអាចស្ដាប់អត់យល់ហ្នឹងណាតែវាអាចជាអបនិស័យមនុស្សនឹងមនុស្សឧទាហរណ៍បញ្ញាស័យជាប់នឹងសំឡេងឬក៏ជាប់នឹងមនុស្សអបនិស័យហ្នឹងខណៈវាអាចឲ្យខ្លោះគ្នាឲ្យចិត្តគ្នាបានប៉ុន្តែឲ្យយល់អត់ទេ បើអបនិស័យនៃបញ្ញាដែលផ្ដោតដោយការយល់ហ្នឹងហើយវាមានវិជាឥទ្ធិពលដល់ចិត្តដែរបានចេះចង់ស្ដាប់នោះណាអាត្មាធ្លាប់ស្ដាប់ចម្រៀងថៃតាំងអត់ចេះថៃមួយម៉ាត់រកនងជីងជីងចិត្តស្ដាប់ទៅព្រោះមិនដឹងស្អីប៉ុន្តែសួរថាបើវាអត់មានអាហ្វិចដល់ចិត្តយើងទេសួរថាយើងចង់ស្ដាប់អីអត់ទេហ្នឹងហើយ ប៉ុណ្្នឹងឯងសំណួរម្ដងនេះចង់សួរតដល់ម្ចាស់គ្រូថាហេតុអ្វីបានសัตว์លោកទាំងអស់នឹងហើយដើម្បី គ្រប់ដល់ត្រូវតែមានព្រំវិហារធម៌នឹងទស្សពតិធម៌ជាពិសេសអ្នកដឹកនាំហើយចាស់គ្រូជួយបញ្យល់ចំពោះព្រំវិហារធម៌នឹងមានន័យយ៉ាងណានឹងទស្សពតិធម៌នឹងមានន័យយ៉ាងណាហើយមិនបានត្រូវតម្រូវឲ្យសត្វលោកទាំងអស់ត្រូវមានអានឹងបាទប៉ុណ្្នឹងហើយមួយទៀតបើហើយមកបើហើយត្រូវចង់សួរចាស់គ្រូថាតើបន់នឹងគឺជាអ្វីហើយអ្វីទៅសម្គាល់ថាបន់ តាមពិតពុទ្ធអត់បានតម្រូវថាយើងត្រូវតែមានព្រំវិហារយើងត្រូវតែមានទស្សពតិរាជធម៌ពុទ្ធមិនកំងចឹងឯងក៏ប៉ុន្តែបើយើងចង់បានសុខវាចាំបាច់ត្រូវមានអនុងចឹងណាឧទាហរណ៍ថា ជាឪពុកម្ដាយចុះពពុតអត់បានពង្រៀនឬក៏បញ្ជាថាឪពុកម្ដាយត្រូវតែមានព្រំវិហារធម៌អត់ថាចឹងឯងប៉ុន្តែគ្រាន់ថាឪពុកម្ដាយដែលល្អតែងតែមានព្រំវិហារធម៌ឃើញស្រាលទេពាក្យហ្នឹងស្រាលទេមិនមែនបញ្ជាទេហើយយើងមើលទៅវាអត់មានលើសហ្នឹងមែនហើយសេចក្តីល្អដែលយើងត្រូវការពីឪពុកម្ដាយនោះវាតែប៉ុណ្្នឹងដែរ ទីមួយយើងត្រូវការក្តីស្រឡាញ់ពីគាត់មែនទេនៅតូចតូចតាំងពីតូចមកឥឡូវឈប់ត្រូវការស្រឡាញ់ពីគាត់នៅហ្នឹងហ្នឹងគឺត្រូវការមេត្តាធម៌ពីគាត់ក្តីស្រឡាញ់ពីឪពុកម្ដាយមិនមែនដូចស្រឡាញ់សងសារទេណាគឺស្រឡាញ់ជាលក្ខណៈមេត្តាហ្នឹងស្រឡាញ់រាប់អានស្រឡាញ់ហើយទីពីរត្រូវការក្តីអាណិតអាសូរពីគាត់តាំងពីតូចមកម៉េះខឹងអីបន្តិចយំយំហ្នឹងដោយសារអីចង់បានការថ្នាក់ថ្នមពីគាត់ចង់បានការអាណិតពីគាត់ឃើញទេអឺ
nếu bị thông bình tĩnh riêng sốt bậc cai rồi co thông bình tĩnh mau nắng rosi anh miền ban chẳng tới trong ban đập ca sờ sao bị quạt mẹ nói cồn cồn nữa này để là thế khả năng không biết trong ban sờ sao bận sạ còn sờ sao tầm mình nhẹ nuôi hay bạ mình nhẹ nâng mà chuyện thao ót tại mất trâu đái tại khẩn này nâng này cả nó còn sờ lạnh mình sờ mà nó lược sờ nuôi từ nhồi mẹ nói nâng à hơi nâng trong ơi quạt nâng che kết anh à quạt bò giường hà tha ô bế hà ơi sờ lạnh cô nó ngồi sờ mà cùng ơi lúng yên cái nhất sao tới chưa cả tới cả ôi cọt chạy cứ đợt na cuột chạy đông tôn nơi rosi ấy nó sẽ thực hiện đây tất cả bao dương chẳng ở vùng mặt đáy đáy kỳ bà bịa tha ở vùng mặt đáy miên tùm nuôi khó trời sẽ chỉ ca từ tu khó trời cứ bùm hiền thôi nó và cả kỳ màu hãy có bay miên ở nâng tại bà phút ọt bán bình chia thần ái trâu tà miên bà miên ca tế ọt thà chẳng anh xích bọn nè và nè chẳng bán phơ chìa phúc à có rõ phơ thơ thu được bụng mòn cốt thơ đâu à bụng mòn cốt mấy rồi ấy ban chia bọn mình bằng chia rồi bọn vì hiếp về tự tự đòi chật về tự tự đòi ca vô đăng đòi ca từ tu khó trừ ba mà nuôi nâng mình trong từ tu khó trừ thế mình bên nam mà mình chia cọt bàn thì bộ phút có bọn mình nâu cho mùi dương này giờ lấy nâng hay tu sập bất ở đây cho thua tu sập bất nâng mê nê thái tu sập bất tu sạ nâng bị thẹ nâng pra tập bạc ca rư miết tế ca tu sạ nâng đọp thua đọp giang ở đây cho thua bọn có một bàn cầm nọt tha sạch trâu tầm miến thua đọp nâng có bàn tay bờ chón khái chi sạch đại cục ruông lõ cứ trâu tầm miến ở nông nó lơ dương đi và chương trong thôi giả háo thôi tư thôi đôi là ông bột dương tư nó nâng miên là thai vì dập đồ chìa chôn ta nó nâng nâng miên mê ta miên tiên nẹ miên ấy ấy nó nâng nâng kịp chỉ nẹ đặc nòm miên ấy tiết nó xa lập hai chìa đập răm này tiết គណៈសូមប្រគេនសំណួរព្រះអង្គមួយសំណួរទៀតគណៈឆ្ងល់ត្រង់ថាព្រះវិន័យបានចែងមកថាព្រះសង្ឃមិនអាចប៉ះមនុស្សស្រីមិនអាចមើលបើសិនណាមើលបានតែហាមគិតអីចឹងទៅព្រះអង្គប៉ុន្តែបើឃើញនៅក្នុងព្រះវិហារមានរូបហេតុអីបាននាងពុំពៀបប៉ះប្របាទរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានតើមានមូលហេតុអ្វីឬក៏មានអត្ថន័យយ៉ាងណាសូមព្រះអង្គបកស្រាយ Ông ham cầm mọi tờ lộp bác sợi đó sợi mà bác lộp mẹn sợi vậy mến á thế bác hay tớ nâng thiết bất bà nà bì nây như vậy thá bà sân chính chê bác kê mọ bác vô kê mẹn chê bì nây nà đồ nẹ sẽ đạp thô dú bàn đăng mẹn tùm lọp bà nây dân thảo cầm bác lộp ấy nhân dân chạy đăng à cho tớ ưu tiêu hà tờ lộp môn tâu đồng bòn nà mua để kêu đăng à thamá tư riêng ở trường cá này là vấp mà chạp đài thôi mà nhưng tôi thơ mấy mẹ nó nghiêm nâng này và bật thô khá lắng cái ọt đăng hả để cho nên là khá nông vì này nóng và chạy cho bà ham tới lúc tôi bà kì tới kì mô bà huynh lúc ăn mẹ là bà đấy vì lên tới lúc trong bà kì đài nâng này bà lúc nó nghiêm nếu sự nghiêm tôi bây chất ô cái đó gọi ọt mên tô trò bạt ấy đây tôi kì một chập ọc lục cực tháp lục tiết ụ tì ho bạn là lục nó tự sự nghiêm chắc à cùng cầm rác á bạn là bờ cầm rác ở đây kì ọc hết dưng dưng nghiện tích chọn đang sạch kì về mất à nước kì mên tô giờ lấy
นะแต่บัดถ้าเอาแต่สงิมบ้านอดไอ้นะเปิ้นไคโลเวมสงิมนั่นแม่นไอ้ติดตคณะជាថ្មីម្ដងទៀតមានសំណួរមួយទៀតដែលនៅមានចំណល់លឡើយហើយមិញហ្នឹងព្រះអង្គបានមានសង្ឃដីកាហើយអំពីទស្សពិតរិទ្ធិធរហើយនៅក្នុងសំណួរខ្ញុំគណៈនេះគឺតពន់នឹងបញ្ហាហ្នឹងដែរតើថ្នាក់ដឹកនាំឬចវាយនាយហ្នឹងគួរប្រើធរអ្វីខ្លះដើម្បីគ្រប់គ្រងដើម្បីឲ្យអ្នកនៅក្រោមអាវាតឬក៏ការគ្រប់គ្រងរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំហ្នឹងឲ្យប្រទេសជាតិបានប្រសើរឬក៏បើនិយាយពីចវាយនាយឲ្យអ្នកនៅក្រោមអាវាតយើងស្រឡាញ់យើងតើប្រើធរអ្វីខ្លះសូមព្រះអង្គនិមន្តផ្ដល់ជាពុទ្ធអាវាតសំខាន់គោលគោលគណៈបាទគណៈសូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ប្រជាជនជាទីគោរពគណៈមានសំណួរសួរមួយថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងរួមទាំងមនុស្សទូទាំងប្រទេសបានមាននៅឆន្ទៈមានមេដោនឹងការស្រឡាញ់ចិត្តនិយមឲ្យបានខ្ពស់បាទសូមអរគុណណាសំណួរសសួរមកប្រទេសមកប្រទេសហ្មងណាហើយរឿងចវាយនេះហើយយើងអត់តន់ចវាយនឹងអរោធោអត់តន់ចវាយនឹងអឺមេតិកាវាចេះតែមានហើយប៉ុន្តែសំខាន់គឺភាពជាក់ស្ដែងចវាយនេះដែលជោគជ័យវាមិនមែនតែមានតែវិធីសាស្ត្រតែមួយទេខ្លះគេដឹកនាំដោយមโนសញ្ចេតនាគេមិនទុកអ្នកធ្វើការឲ្យនឹងជាអ្នកបំរើទេគេទុកជាលក្ខណៈគ្រួសារប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទៅធ្វើអញ្ចឹងដែរតែអត់ជោគជ័យទួនពេកទៅកូនចៅនឹងកេងប្រវាញ់អស់ក៏មានដែរនិយាយរួមទៅវានៅលើចំណេះជំនាញនិងការចេះប្រើមនុស្សអ្នកធ្វើចំនួនក៏ដោយអីក៏ដោយមានថាមានចក្ខុវិស័យនឹងច្បាស់ហើយជាមនុស្សគេអង់គ្លេសមិនសូមមីនណាអាស្អីអាមីនណាស្អីគេមិនម៉ៅស្វិតពេកណាហ្នឹងហើយនៅក្នុងតួនាទីចវាយនេះក្នុងបិដកលេខ19ហ្នឹងនិយាយប៉ិនគាត់ថាដូចស្មាត់ថាកុំយកអ플ាយទាំងអស់កន្លែងខ្លះយកទៅអ플ាយទៅវាអត់ត្រូវព្រោះវាមិនមែនជាសច្ចៈធម៌ព្រោះគ្រាន់តែវាត្រូវដោយច្រើនហើយវាតាមតំបន់ដែរឧទាហរណ៍ដូចជានៅអាស៊ីនៅអាស៊ីភាគច្រើនចវាយគេហ្នឹងគឺបោះស៊ីហ្មងគឺអាចរិតចវាយហ្នឹងចេញមកហ្មងប៉ិនគេនៅតែជោគជ័យចុះព្រោះទម្លាប់មនុស្សហ្នឹងគេចែកចវាយឲ្យកម្មកងដាច់ពីគ្នាបាត់ហើយនៅចិននៅអីហ្នឹងបើនៅអូស្ត្រាលីនៅអាមេរិកអីទៅធ្វើចរិតចវាយចេញមកអាលាយក្រុមហ៊ុនលើចឹងវាខុសគ្នាចឹងណាចឹងបានមេតិកាថាទី1ត្រូវធ្វើអញ្ចេះទី2ត្រូវធ្វើអញ្ចេះហ្នឹងវាទៅតាមការពិសោធន៍ផ្ទាល់វាមិនចេះតែជោគជ័យទេវាទាល់តែមនុស្សហ្នឹងមាន skill ប្រើមនុស្សជាពិសេសគឺមាន leadership ហ្នឹងប៉ាកែ leadership គឺភាពជាអ្នកដឹកនាំនៅប៉ាកែហៅថា persuasion ហ្នឹងក៏ប៉ាកែអា pre persuasion ហ្នឹងក៏ប៉ាកែដែរប៉ណ្ណឹងទុកឲ្យអ្នកដឹកនាំគាត់និយាយចាស់ស្មានមិននិយាយទៀតអាហ្នឹងហើយស្អីគេធ្វើម៉េចឲ្យខ្មែរហ្នឹងចេះស្រឡាញ់ជាតិទៅគិតមកប្រទេសមកប្រទេសមកថាគិតអញ្ចឹងដែរនោះបាក់ចិត្តដែរហ្នឹងរាល់ថ្ងៃនិយាយដល់រឿងធំវិញបាក់ចិត្តហ្មងប៉ុន្តែបើយើងរកពីរឿងតូចទៅវិញធ្វើអីដែលយើងធ្វើកើតយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងយើងដឹងថាយើងជាមនុស្សដែលមានសារៈសំខាន់មួយនៅក្នុងសង្គមហ្នឹងដែរនៅក្នុងខ្លួនយើងណាកន្លែងណាក៏សំខាន់ដែរប៉ុន្តែវាសំខាន់ខុសគ្នាខួរក្បាលវាមានសំខាន់ច្រើនក្នុងការបញ្ជាអីទូទាំងកាយចឹងហ្នឹងបេះដូងវាមាន
Cái con trạng chiếm sắp xa rồi biến cái chân tư khít ni vì trọ thả lòng vì liêng chiếc bồn lại chân tư. Bên cái lãnh khá tiếp với anh mình thơ ca ấy tí. Tại ớt với ớt bán. Đôi mà riêng đai dương. Nên là khăn đai dương tình này chân sạch nó tình năng. Đôi có sạch nó tình này. Vì ớt thơ ca ấy. Ôi bà con móng ớt thì bà khăn nó chui cầm lăng tiên ấy chân. Bên này bà vì cả rốt à mặc luôn nâng vì ớt sọc tì. Giang nam mình mà nô dương nó không có sẽ ca sẵn cung đôi khăn nền chung. Đôi tình nào không cùng cửa xa dương môi chẳng. Côn đọc khôi tầm môi bà ọt. Bà ọt. Xua tầm mẹ đang xâm khăn ọt. Xâm khăn. Chẳng tìm môi. Mẹ kia bọc bút ọt bìl khuôn này. Hay ta chạp búp tụ bìl xung cung tầm môn mong. Đừng bìl mẹ thầm mẹ ọt chạy đấy. Còn là dễ kì sạch đạp kì mình chọn sạch đạp dương mong thơm mẹ lắm. Mẹ nế. Bà ọt mà dễ ở nghế á. Anh ấy bà ớt á. Bà ớt. Bà ớt. Bà ớt. Anh ấy bà ớt hay. Nên nào có kết khơi nữa nè. Anh ấy bắt đầu tự lưu nẹ đặc nòm à. Nghe nhé. Nẹ đặc nòm thờ bà chìa bì lơ mò nè. Trâu bà chô ca riêng sốt. Ca sở lanh chiết nâng tam sở la. Trâu bà hát. Trâu bà dùl. Anh ấy bà ớt. Bần dương bàn tạp bà ớt đi dương nâng. Từng ở thơm à. Từng anh ấy bà ớt đừng ọt cái niên đúng không á. Bà mục đặc nóm lúc mơ khơi như thế nào. Đầm bây ôi bà chi chôn bó gót năng sở lãnh chết. Gót trâu thua mách. Chẳng gót mên tì bác xa gót thua mách. Bà chô tam sở sai chìa mà nông. Bì bà rùa. Nẹ đặc nóm bà chì khu bá rư co chì bạch đồn. Chẳng chạc tam sở sai chìa bà rút bình. Mà cài nâng. Bà nà lâu dương thường ọc nè xua tạ thơm án. Nâu tròn nà nì riêng cài bà xung côm dương. Bà hãy chân nâu nó trong con chớ gồm đằng cho tao nắng chư rồi nóng ánh bị ọt chư đó các bạn. Bên này can bật tế sma nâng bạch đồn chạm búp bạch đồn có trạng chiêm priết thì họ đôi xa máy bồ bồ chẳng tao ná tao nắng ấy cà mà bà thật tao ná tao nắng ấy thế ôi mà đưa tao xa liệu bẹ đôi khen nè tao ấy xị bài rùm khen nè tao ấy ăn mê nẹ thà bà đưa đời dương nẹ thá. Thà tham toàn đau lấy ngọt bát nắng. Cái thà phê chứ. Nghĩ lê như thế. Nên là bánh tế ở đây dương ai thuộc bán cứ biết luôn dương. Nẹ bạch mũi cao bí mà nó sầm manh mình nẹ. Biết luôn dương mà nẹ. Lẹ cả nạ sẽ lãnh chết ưu tì hoa thầy dương ở lâu nắng sẽ lãnh chết chân sẽ chết chết khá là. Chị vật dương ní có sầm bát bao chết dương này. Rẹ xa phép chứ. Không ai nóng mùi. Chúng ta không ai dân mới thảo mên ấy khá. Thảo đăng và bật thô bộ bây này ấy khá. Để dân trao đăng. À xo xa chia trao giả xe mấy cùng ôi khô. Anh ấy sẽ ta kết tứ. Sất ta rương ai thơ bản mấy nế. Bảo Facebook bớp. Giả xe máu kết bị khô trao kết chiệt bản ạ. Và nó lâu mơ giả xe em đang dạy. Chính mô giả xe này ha chiệt. Xe là xo em đang dạy. Anh ấy nhóm đang lên tròn dây bán nhóm nhóm. Mẹ nế. Bạn đó cực nụ, bà tê tưởng mù. Khá khả nà chê, thầm á, dây ở trâu. Giáp. Thầm sẽ lãnh chiến. Khả nà dây ở xo chê, thầm á, dây ở trâu. Khóa chơn, khóa đai, thầm á, ăn môn thật trâu. Chẳng mẹn. Chị dìm cực ở vầy để thơ cá ơn. Bây dương cực ở vầy để hợp lợp. Phơ mình cá, tìm mối, mình đây thầm cầm nịch với nó, ọt bà rõ. Giàu nâng à. Bà đừng bị dương, cửa xa dương, mất phẹ dương. Dây cả tha để mình bị giàu chân chân đó. Bà rịch. Thơ khuôn chìa con thân nam tu môi. Đừng đâu không sừng cung nâng á. Dễ hình dễ tiệt. Bà nè. Nói dây công bằng cao sợ trừ. Chia dìm lẹ bong chặt sọp. Rò là ca bằng châu cầm đất tơ sừng không sừng cung dương á. Thế mà sẵn ông bố đò ra Facebook tầng lại nâng á. Chị dìm chắp cầm hò, nẹ đợt tế, ớp chị dìm chốc chắp cầm hò kê vô một chuan cành kê. Vì bố ấy, cái này dừng chị dìm chuan cành kê, dừng miên cành ở kê chuan ấy. Miên đổ cái này nâng. Đôi mà anh dây bà hai mà mong chiêng bì mong nét bật chắp cả lành khó, khói mà cả cụ. Khói cả lành plot à, anh dây khmai mà trâu à. Bớ chắp vô cả lành khó. Cung ta miền, mẹ nế. Liên chàn dũ cung ta bài chàn. Đào dũ cung ta chụp bục trường. Thế nên nó mà ụt hành dìm chè khó nóng.
chăng phía dưới đặt nêu prong vị hiền ở trong chất bao dương rồi cái này giấy đo cầm nít đo này đặt tí xong bây từ dương bạc khó khăn như ai dạng mấy cả đói tao khơi nhà mình nút bây dương trong sừng cua tôi là sừng cua cua bạc alo bong ông kết mở bạc xem xin nó sọc dương xua thà ta miền ở nam mình nhé đang bảo bong ông mà nhiệt từ ca bầm bơ sừng đá nó can đập bạc mùi miền đấy đi cô xa khác ở đây vốn bạc khó khăn như anh dân thương mạch dân cực bạc tầng ơ nâu khăn bà tê bà dương nâng bà sân chi bà tê chết dương vì nè ổn đò rật thiến xua tha vì nè tê bạc nà mối đứa có vì nè tầng ơ khăn nè tôi là dân đã chất ở khơi anh thà nè ruông cực cư tầng ơ khăn nè tiền nè cầm bông bà chàng dương nâng coi chì nè ruông cực đấy mình tôi là dân chua panh hà bàn chì nè ruông cực hay nè đây màn toàn chua panh hà nông có chì nè đại trô ruông cực đấy chẳng ca bà chô chùm nè đăng đọt ca sọp mà nụ chình dương hỏi ngay dương chùm lòng bịa sọp bờ ạc rõ thầm ai khơi ọt mình khơi cầm tịch bờ ạc rõ ấy ná tôi cầm tịch tầm nử khó khăn yên á bà bút ai dương sọp bờ ạc rõ ọm bờ ạc rõ đại trô sọp môn kê cư ọm bờ ạc rõ khu này nếu không thua hát à hãy rãi ọt tập ạ hãy rãi nâng khpơm khmá rưu cò khpơm xích đầy ạc rõ xích đầy ạc rõ đại trô khơi hay khpơm cư xích đầy ạc rõ nâu không chất khuôn khuôn ảnh khlách có chân này khlách xích đầy ạc rõ cư khlách xích đầy ạc rõ khuôn khuôn ảnh mình mến từ khlách xích đầy ạc rõ bọc kê thì tâm bố lúc tôi xâm át khuôn ảnh chẳng cả nà dương xâm át khuôn dương bán chi mô đol muối chi vị thi xa muối biết xâm đây để dương để dây nâng viết tư chi ô tì hò hay ruông tiêu xa càm ạp hiệp bò dương tạo đó nẹ đó tì mà mơ khám ai dương nâu bò rà tê đô chi nâu ô xử lý cả đôi nâu American cả đôi mân bà tô phụ có đây xa thay nằm phiếp bà bạc mên phía chán con khám ai dương ọt sâu chế nè dây khám ai bân tư mơ con chân tư mơ con bong bong dương nâng à kê sất tê chê nì dây phía xa kê vì bà rù ấy đôi nì dây khẳng đám chân tiền ọc nế sốt tè miên tu nê tì sừng khánh khăn nông ca com trô nô chết xa bỏ dương nâng chân kron bà riêng côn dương mà nè ôi chê hà xo xa khám ai ôi chê nì dây phía xa khám ai chứ mô ra chô ruông ấy chô ruông bạch bà nà dân cứ thông thông bê không hãy cứ bỏ sẵn bà không bỏ anh chuyện vô rộng trái à mẹn á anh đang bao là hốt mẹn á chứ là thơ cát dân cua thơ á cua đôi chứ dân tư vọt tư vọt chứ thơ mẹ mẹn ham thơ mà nước mình ôi tư vọt á cô nàng là chân thơ mà nước tư vọt hơi bà dô lòi đăng xây chi bà dối nâng mình chi bỏ dào rùa cả lại chụp chung khnề nơi bo đặt tê cầu pi cầu rề nè còn dường nấy mình sau miền vọt khmai mà nè miền ta lại mình chậm đô lại chăng và nơi Australia nơi America nơi ấy miền vọt tràn hay cả nam miền vọt miền ca chụp chung khnề nhật với nó khoát tầm giang cuộn tam vọt nơi bo đặt tê cầu pi cả lại nè nơi America đói Canada Parang Australia ấy nè miền vọt miền mình nuôi tàu vọt miền thơ bị thi bón tay khoát tay mà giang cứ ca bên triệt chậm này đằng khoát tay mà giang cuột khoát tay tận đằng ấy bờ miền tập tận đằng tiết tư rồi ấy khmai giống nó bò tê chán á bao con nữ Amrit và hai chị châu chật liên hay còn đằng nữ Amrit nữ Australia ai đo rọp sàn đây hay ca co sang vót nơi nơi Amrit bờ rọp tiền vót để ban cho bệnh trí nâng mình toàn cho ca chỉ sự mà cung phong hai chỉ mà rồi nè tràn bên mình chỉ sinh nhà lo man thế khăng khnếp cả vót mùi tiền khăng khnếp cả vót mùi tiền chlu khnếp đấy ca bị ca chlu khnếp đấy hai bờ bị ca chlu chẳng bên mình sấy bị chỉ sinh nhà này ca bay bạ ta bên mình ca đôi sự thiên á thằng em đây tôi ôm o xa tôi đấy ca chân chân chẳng phơ mạch ôi cát ca sở lãnh chiết nâng vì tôi sẽ chiết nâng
chia dâm dô là sẽ cái chết nó mơ dân thảm nó sẽ cái chết nó chết nó sẽ cái chết chết xa mơ dây mơ dây mơ chết xa luôn ai tiết ai à thưa mẹ lưu nẹn dây đường chết chết nó chán á bần dô là chết nó sẽ cái ấy cái mất ấy cái chết không tự chăng tới năng à năng à, à lâu chị ơi dùng mình đây tới chia chiết nóng, chân tí mối thổi vô bị thay chiết nóng sẽ cây bầm chân khi vô chiết nóng vô từ họ dân tiền lấy à, chưa cá cây cùng phong đặc nấm ở bầm plan chiết tái vô là khôn ảnh này hả, chiết, đừng làm mày bồi bồi chân, bỏ bằng từ cồng chào này hả chiết, vì mình đai, cầm lê sờ la chào này hả chiết rất chiết đúng không? Chúng xưa tham chiến chủng xảy nó chiến nó cái đặc năng từ rồi chiến nó sẽ kê rồi là người khơi sân cái gì chập đầm chập đầm vô ở nhôm này xây xây nhá xây cái chiến không nè đầm bay chiến cái para tầm mặt năng phân đã thua rồi cái điểm bình bật hãy sơ tình nhạc này hả chết chân đầm bay ôi sở lãnh sẽ mũi với tôi xóa chứ bác mình nhé thì họ chọn tôi tôi đăng là nè kế mấy bạn tôi đăng kế tôi sở lãnh kế nè hay kế nà kế ở đăng chồng tôi đăng phạm mê chú rụt hơn mày tôi là sẽ chết nâng cầu sẽ ca chết bên ấy khá anh đang bàn dương chập đầm thật tớ với cô sở lãnh bạp mạch bần bờ dương lực thật thơm ích đâm bây giờ lành chiết à chiết sẽ dùng thân đăng phong nâng à là mơ thà o mơ chiết nó sẽ cái xây tiết xây tiết nè nè chết bà dân prai ở trong biển cứ cầm nào nè ngày vấn đề à vậy để cái vô mà prai không sủng cung nưng hai đầm bay to su ở ban thả chết rung rương kiệu thang can thằng on nưng với một men sầm đau tại specific thing nam mua thế cứ sầm đau từ lớp ấy để ai để xa với bán co sang với hai thua ôi mình nuốt ruột nữ đời đi chấm ran ruột nữ đời sụp hẹp móng cô để cái chọn bán nưng anh nưng cái conclude châu chiết ở tầng on nưng rùm tầng chỉ vật dương tầng on kia nưng phong bớt xin là admin chỉ vật dương tầng on kia nưng có không biết chiết nó không nông đài chẳng bán chết mai chân để dây bị chết nó sẽ cái thầu rộp dương từ ở khả năng chô phong cũng sọp khả năng ta sọp khả năng mình sọp chết ai nông hay vô lệ chọp á chân đòi mòn á hãy nè sọp thầm á có chứ mô sọp chết nông đây phương án chết thầm mai mùi đề nè อุตตมังเกนวันเตหังปัตตปังสงเวโรธัมมังปุญเทโยคะลิตาโตสาวปุถุขะเมตตังเมมังอุตตมังเกนวันเตหัง จตุวิทังวะรังทอมเมโยคะลิตาโตสาวทอมโมขะเมตตังเมมังอุตตมังเกนวันเตหังสังขังจตุวิโทตมัง
kalitao sao sangko kameto tang me mang tokapata janap tokapayapata janapaya sao kapata jani sao kahon to sape pepa ne nao nang ai thom atesana ban chop tram mau no da sa thau tau chngai 300 kilo na tau su bon tiet da chang ba chop tham nang tae hay